Mia caro amico, che al Vivartas, mia amiga estas Musafir Ramadhani. Ĉu vi konas min? Nun mi estas el la Museo Tsunamo. Ĉu vi konas la Tsunamo? Venu, rigardu la foto. Hodiaŭ multe da fotoj ĉi tie. Cirkaŭ min ĉi tie multe da fotoj. Poste popoloj mortis en Tsunamo. Iliaj multaj da landoj helpu min. Ilia de lando helpu nia landon, mia caro amico. Sed mi ne scias kaj ni komprenas, mia caro amico. Hodiaŭ festivalo fotoj, multaj da popolo ĉi tie, venu ĉi tie kaj rigardu kaj venu kaj vidi la multaj da fotoj. Ĉu vi sidi kial eksterlando Usono helpu nin, mia caro amico, kaj ĉu vi vidi rigardu la fotoj poste Tsunamo, mia caro amico. Sed nun kial la estas mia urbo ankaŭ la tre plej granda sismo, mia caro amico, en mia urbo. Nun hodiaŭ poste dek jaroj Tsunamo en mia urbo Indonesia lando Aceh. Nun multaj popolo estas nun feliĉas nun, ĉar la disastro estis poste, mia caro amico. Sed nun mi estas tre feliĉas kaj mi volas inviti vin. Venu ĉi tie mia lando, mia caro amico. Estas Indonezio, estas la tre bela pronomo. Kaj Indonezio, mia urbo Aceho, Banda Aceho, estas tre plej belega panoramo, la loko in Sabang Insulo estas tre plej bela, mia caro amico. Bonvolu venu a mia lando, mia caro amico. Mi volas atendu al vi, mia caro amico. Ĝis, mia caro amico. Ĝis.